Nameng hou ni ku tu. Ku tuang tu nameng hou ha. Mood off. Please. Oh, oh. Oh, oh. Hello, bro, sa sa. Mama Cheng. Good morning. Good morning. Kumna khou le the, gami khou, gam guay lung nai dai. Kau khiam ni. Good morning. Ai the. Seven Music Sunday kanmei. Khou guang na bammei churches guay ta aniu Namzong, Namzong department, Sunday school, aniu e, Namzong Enterprise. Aniu mathakha, Ravguangc tuang lu hei thuanna swan bam ni. Koto, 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 koto. House full tei ticket mak khe. House full ticket mak khe. Invite sw khou. Aniu guangna bammei hei. Amen. Hello, sir. Neihla dai. Lu sw ni tha. Hey. Church registers lou makmei guay. Offering, offering guay. Offering kha lou guay. Church hei. Meic guayna di thau ni. Meic guayna di thau khou, Ravguangc ta thuanna, lungning sing rui kata thuanna, kalumna, swan suina swan khou. Alam ni alam khou, ban pa ni hiu suina hiuna swan khou. Nu di ni. Okay, are you ready? Okay, Ravguangc hymdaih swan diu. team sw.